بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ди дика хийла шун, мехкахой. Тахан вай шуца белгалдергда-кх мотт цу меттах хьадоалаш дола зе а, пайда а, из мотт мишта лелабе тоам бар бусалба наха, дино фу йоах цунах белгалдергда-кх вай. Лакхе волча Дала ший сийдолча Къуръан тӀа аьннад-кх: أستعيذ بالله، بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن. Къахетаме ва-кх АллахӀ, Дала йоах-кх шийх, къахетаме вар ва-кх АллахӀ. علم القرآن. Шийна лайначоа из Къуръан Ӏомадаьд цо. خلق الإنسان. Халкъ хьакхеллад АллахӀо. علمه البيان. Йистхилар Ӏомадаьд цо Дала. Дала вайна даьча ниӀматашта юкъера, дукхача ниӀматашта юкъера, доккхагӀа долча ниӀматех цхьа ниӀмат да вайна йистхила могаш вай хилар, къамаьл де могаш вай хилар. Дала доккха ниӀмат хӀана да из аьлча, вай Даьла хьехаве йиш я, Элча хеставе йиш я, عليه الصلاة والسلام. Наха юкъе дикадар ала, барт хургбола хӀама, маьл хургбола хӀама, дуккха а белхаш, Ӏамалаш хьае йиш я укх меттаца. ТӀаккха цу метто даь долаш дола дикаш бахьане Дала ялсмаленца бекхам беш. Иштта маьженашта юкъе, дегӀа маьженашта юкъера зӀамагӀа йола маьже из яле а, доккха къинош де йиш йолаш ба из мотт. Цу метто даь долаш дола къинош бахьан саг жожагӀате чу чувугарволаш, вай Дала лорадолда цу жожагӀатенах. Дала аьннад-кх Къуръан тӀа: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. ХӀай иман дилла нах, йоах Дала вайга Къуръан тӀа, Даьлах кхералаш, йоах, وقولوا قولا سديدا. Нийса долаш дола дош алалаш, йоах вайга Дала. يصلح لكم أعمالكم. Дала шун белхаш тоадергда, ويغفر لكم ذنوبكم. Къиношта гешт дергда шун Дала. ومن يطع الله ورسوله. АллахӀа, цунга вайта Элчана а мутӀахьа хинначоа, فقد فاز فوزا عظيما. Боккха толам ба-кх цо баьккхар, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа нийса дош ала, бакъдолчунца ле, нийсдолчунца ле, дика къамаьл мара багара ара ма далийта, йоах вайга. ТӀаккха ший багара арадоалаш дола дешаш лораде деза саго, терко е еза цо царна. Дала цхьаькханахьа ма аьннадий вайга: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Багара дош арадарг ма дац, сага дош арадарг ма дац, из дош лорадеш, дӀаяздеш дола малейкаш шийца долаш мара. Цудухьа вай дӀа мел деш дола къамаьл малейкаша дӀаяздеш долга кхетадеш, из дагалоатта а деш, ший багара дӀадеш дола къамаьл лораде деза саго. Нийсдолчунца, бакъдолчунца, барт хургболчунца, амар-нахьи дарца, иштта лелабе беза дукхагӀа йолча заман саго ший мотт Даьла хьехаварца, Элча хеставарца, عليه الصلاة والسلام. Пайхамара цхьа хьадис да, صلى الله عليه وسلم, МуӀаз бин Джабалах, Даьла Элчан цхьа сахьаби хиннав-кх. Цу МуӀаз бин Джабала хаьттад Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله، أخبريني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. Ялсмале со чувугарвола, жожагӀатенах со гаьна воаккхаргволаш бола цхьа болх, цхьа Ӏамал ювца сона, тӀанийсве со цунна, аьнна, аьннад йоах МуӀаза Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام. لقد سألت عن عظيم. Доккха хӀама да-кх Ӏа хеттар, боккха болх ба-кх Ӏа бувцар, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. Боккха болх хилац из, ялсмале цу балхо вайна лургболаш хилча, жожагӀатенах вай гаьна доахаргдолаш хилча. وإنه ليسير على من يسره الله تعالى عليه. Дала шийна атта баьчоа атта а ба хьона из болх, аьнна. Из болх боккха бале а, Дала атта баьчоа атта ба-кх из болх лелабе. ثم أخبره بأركان الدين وبعض شعائره. Иштта бусалба дина арканаш а, бусалба дина йолаш йола белгалонаш белгалйир цо цунна, йоах цу МуӀаза. ثم قال, цул тӀехьагӀа аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام: ألا أخبرك برأس الأمر؟ Массадолча балхан корта бар белгалде аз хьона. وعموده, цу балхан бӀоагӀий фуд белгалде аз хьона. وذروة سنامه, эггара лакхагӀа дола хӀама фуд белгалде аз хьона, аьннад Пайхамаро. ТӀаккха дӀахо Пайхамаро ше белгалду-кх цунна: رأس الأمر, массадолаш долча балхан корта бар, الإسلام, бусалба дин, ислам да хьона, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وعموده, цун бӀоагӀа, из дин хьаллаьца латташ дола бӀоагӀий, الصلاة, ламаз да хьона, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. وذروة سنامه, эггара лакхагӀа дола хӀама, الجهاد, джихӀад да хьона, Даьла дин лакхдоаккхаш гӀазота тӀом бар да-кх из. Из джихӀад да хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. قال, дӀахо аьннад Пайхамаро: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ Цу масса долаш долча хӀамал эггара керттера дола хӀама, цу Ӏа хьоахадаьча цу кхаь хӀаман юкъе керттера долаш дола хӀама белгалде аз хьона, аьнна. Ислам, ламаз, джихӀад, уж кхо хӀама хьоахадаьчул тӀехьагӀа, цу хӀаман юкъе керттера дар белгалде аз хьона, аьлча. قلت: بلى يا رسول الله. Де сона из, белгалде сона, аьнна, аьлар йоах МуӀаза. فأخذ النبي بلسانه وقال. ТӀаккха Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, иштта ший мотт хьа а лаьца: كف عليك هذا. Укх меттан доал делахь, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, МуӀазага. Меттан доал делахь, хьарамчогӀа из мотт лебе боацаш. ТӀаккха МуӀаза хаьттад-кх Пайхамарага, عليه الصلاة والسلام: يا نبي الله, хӀай Даьла Пайхамар, وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. Тхо оаха дӀааьнна долаш дола хӀама, оаха дӀадаь дола къамаьл бахьанца хоаттаме хургда тхо, аьнна, цо хаьттача, فقال, тӀаккха Пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: ثكلتك أمك يا معاذ. Хьай наьна вал хьо, хӀай МуӀаз, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро. ТӀаккха из хьай наьна вал хьо аьнна оалаш йола из выражени да-кх вай Ӏарбашта юкъе лелаеш хиннай-кх из цу заман. Из цу ший наьна валар дог доахаш оалаш хӀама дац из, цо дувцача къамаьла из иштта метта оттавеш, сомавоаккхаш оалаш йола цхьа выражени хиннай-кх, вайнаьха меттала-кх цу тайпа дукха выраженеш. ثكلتك أمك يا معاذ, хьай наьна вал хьо, хӀай МуӀаз, аьнна, аьлар цо йоах. وهل يكب الناس في النار على وجوههم إلا حصائد ألسنتهم. Нах бартал бетташ, йовхьамаш кӀала йолаш, бартал бетташ, жожагӀата чу кховсаргболаш дола хӀама, цу метто хьадаь долаш дола хӀамаш бахьанца деций, хӀай МуӀаз, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна белгалдоал-кх, мел лорабе безаш ба из мотт, мел кӀийлен дагӀа деза вай цунна, цу метто хьадаь долаш дола хӀама бахьан долаш вай цу жожагӀатен чу воаш чукховсаргдоацаш. ТӀаккха метта доал дар вайна тӀахьехаш, Пайхамара дукха къамаьлаш да. Пайхамарга цкъа, عليه الصلاة والسلام, хаьттача хана, иштта: يا رسول الله, дукха долаш дола адам ялсмале дӀачудугаргдола хӀама фуд, аьнна хаьттача, تقوى الله وحسن الخلق, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Даьлах кхерари хоза гӀулакхи да шоана, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иштта дукха долаш дола адам жожагӀата цӀерах дӀачудугаргдола хӀама фуд, аьнна шийга хаьттача хана, الفم والفرج, мотти Ӏоврати да, аьнна, аьннад йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из мотт а, Ӏоврат а, из дегӀа ши маьже хьарамча новкъа саго лелаеш хиларо дукха долаш дола адам жожагӀата чудаха йиш йолча маьженаш я. Вай Дала лорадолда, вайна Дала низ лолба хьарамчунах лорадала. Пайхамара цхьа къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام, Пайхамаро аьннад-кх, عليه الصلاة والسلام: من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة. Сона ший меттаи Ӏоврата доал дергда-м аьнна чӀоагӀо еннача сага, цу сага ялсмале хургма я аьнна чӀоагӀо ю аз, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха вайна кхаъ ба-кх из, мотт а, Ӏоврат а хьарамча новкъа лела ца еш, уж маьженаш вай лорае вӀаштӀехьадаьлча, Пайхамаро ялсмале лургья аьнна чӀоагӀо яьй вайна. Пайхамара цхьа къамаьл да, عليه الصلاة والسلام, Пайхамаро аьннад-кх: إن العبد, Даьла лаьз, ليتكلم بالكلمة من رضوان الله, Даьла раьза хулача дешаех цхьа дош оал цо, لا يلقي لها بالا, цу дешан вӀалла терко ца еш, цо ше аьннача дешан вӀалла терко ца еш дош а да саго, يرفعه الله بها درجات, даржашкахьа Дала из саг, из дош бахьан долаш Дала из лакхавоаккхаш. وإن العبد, иштта лаьз, ليتكلم بالكلمة, цхьа дош а да-кх цо, من سخط الله, АллахӀ раьза хургвоацаш дола, АллахӀ эгӀазвугволаш дола дош а да цо, لا يلقي لها بالا, цу хӀамана цхьаккха терко ца еш. يهوي بها في جهنم, из саг из дош бахьанца жожагӀата чу а кхоссаш, аьнна, къамаьл да Пайхамарагара хьадена, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа вайна тӀехьа да вай мотт лорабар. Мотт лорабара эггара дикагӀа долаш дола цун дарба малагӀа да аьлча, кӀезигагӀа къамаьл дар. ХӀана аьлча дукха къамаьл деш вола саг гӀалат валара гаргагӀа ва из. ГӀалат валара гаргагӀа хул цу тайпа саг. ТӀаккха Дала Къуръан тӀа аьннад-кх: لا خير في كثير من نجواهم. Дукха деча къамаьлагахьа цу дукха деча къамаьлах дика дац хьона хьадала. إلا من أمر بصدقة, сагӀа ле аьнна из къамаьл деце, أو معروف, дика хӀама хьаде аьнна оалаш из къамаьл деце, أو إصلاح بين الناس, наха юкъе юкъ тоаеш, барт беш из къамаьл деце. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله. Из вай хӀанз Ӏохьоахадаь долаш дола уж белхаш, сагӀа ле алар а, дика дар де аьнна нахага оалаш хилар а, амар-нахьи дар, иштта наха юкъе юкъ тоаеш, из белхаш цӀена Даьла духьа леладаь хинна волаш волча цу сага, فسوف نؤتيه أجرا عظيما, боккха маьл лургба оаха цунна, цу наха, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа дукха къамаьл кӀезигагӀа дар а, оалаш дола дош, хоза дош алар, дика дош алар, бакъ дош алар, иштта хила тоам ба бусалба наьха оамал. ХӀана аьлча хоза дош алар ва а вайна маьл язбу. Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: الكلمة الطيبة صدقة. Хоза дош алар сагӀа деннаш санна маьл бу шоана, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Пайхамара цхьаькха хьадис да, عليه الصلاة والسلام: إذا أصبح ابن آدم, Адама тӀехьенах хьа мел даьнна адам, деррига вай да-кх, саг сомаваьлча, Ӏуйренга ваьлча, فإن الأعضاء كلها, еррига цун дегӀа маьженаш, تكفر اللسان, моттиг хьастадале, дех цар, йоах. Цу моттига дехар ду цар, деррига юхе мел йисача маьженаша моттига дехар ду: اتق الله فينا, тхогахьа Даьлах кхераш хилалахь, аьле оал цар, йоах. فإنما نحن بك, тхо хьоца, тхо еррига маьженаш хьоца я хьона. فإن استقمت استقمنا, нагахьа санна хьо нийслой, хьо нийсача хӀаман тӀа хуле, тхо а нийсача хӀаман тӀа хургда хьона. وإن اعوججت اعوججنا, нагахьа санна хьо нийсача тӀара ваьнна, талхача тӀа, моча тӀа хьо хуле, тхо а цу хӀаман тӀа хургда хьона. Цу метто хьадаь долаш дола дика дале, во дале а, масса долча дегӀа маьженашка кхоач из. Из дика дале, из ялсмале яле а, масса долча дегӀа маьженашка кхоачаргья, из жожагӀатенца Ӏазап дале а, масса долча дегӀа маьженашка кхоачаргда из Ӏазап. Цудухьа хӀара саг са хиларга мел ваьлча, дегӀа маьженаша васкет деш, дехар деш, хьесталуш дехар ду, йоах, моттига, тхогахьа Даьлах кхераш хилалахь, аьле. Хьалха дӀабахача боккхача имамашта юкъера имам ва-кх имам ГӀазали. Цо аьннад-кх, Даьла раьза хилва цунна, цу меттах хьадаргдолаш дола зе доккха да-кх, цу меттах хьадоалаш дола зе ма доккха а да, цун дарба йист ца хулаш Ӏер мара каьа ма дац, аьнна, аьлар, йоах, имам ГӀазаличо. ТӀаккха бусалба дино а могадеш, дика хестадеча белхаех болх ба сага кӀезигагӀа къамаьл деш хилар. Из эрсий меттала аьлча, молчаливый из хилар дино могадеча белхаех болх ба из. ХӀана Пайхамара къамаьл да-кх: من صمت نجا, йист ца хулаш хиннар кӀалхарваьннав шоана, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьаькха Пайхамара къамаьл да, عليه أفضل الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Даьлага а, къематденга а иман диллача саго шийна хой дикадар оалалда цо, шийна из дикадар ала ца хойе, юха социйла из, ӀотӀаелла из, ший баген дола долда цо, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Пайхамаро Дала а цу баген доал де дезаш хилара, баге арадоалаш дола къамаьл лораде дезаш вай хилара аят а, дуккха хьадисаш белгалдаьд-кх вайна. ТӀаккха цу метто деш долаш дола зенаш дукха доландаь вай бусалба дино лораду-кх вай цунах. Цу метто даь долаш дола зенаш бахьан долаш, цу метто деш долаш къинош бахьан долаш, масала, харц лер, мотт беттар, ийрча къамаьл дар, метташ дӀа-хьа кхессар, дӀа-хьа кхахьар, доацар наха тӀакхоллар, уж деррига белхаш саг жожагӀата чу вугача белхашта юкъера белхаш да уж. Вай Дала лорадолда царех. إياكم والكذب, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Лоралелаш, аьннад-кх Пайхамаро, харцо ювцарах лоралелаш, аьннад Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فإن الكذب يهدي إلى الفجور. Цу харцоно Далла Ӏаса хилара тӀавуг шоана цо, аьнна, аьннад. وإن الفجور, аьннад-кх Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из Далла Ӏаса хилар, Далла мутӀахьа ца хилар, из фискъал, يهدي إلى النار, цӀерал чу вугаш я шоана, аьнна. Иззал во бийца ба-кх из оапаш бувцар, харцо ювцар саго. Вайга Пайхамаро лоралелаш цунах аьнна, вай цу хӀаманах лораде. ТӀаккха Пайхамара цхьаькха къамаьл да, عليه الصلاة والسلام: كفى بالمرء كذبا أن يحدث بكل ما سمع, аьннад-кх Пайхамаро. Сага кхоачам ба-кх оапаш бувцаш хилара, харцо ювцаш хилара, кхоачам ба-кх цунна шийна хьа мел хеза хӀама из дувцаш вале, из оапаш бувцаш хиларах кхоачам ба-кх цунна, аьнна. Цудухьа бусалба сага тоам бац, шийна мел хеза хӀама дувцаш лелар тоам бац бусалба сага. Иштта цу метто деча зенашта юкъера зе да-кх саг яппар еш хилар, во къамаьл дувцаш из хилар. Цунгахьа фу аьннад пайхамаро? Пайхамара хьадис да, عليه الصلاة والسلام: «ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا بالبذيء». Кхоачаш иман дилла вац хьона, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Ӏоттараш еш вола саг а, наӀалт кхайкадеш вола саг а, ирча къамаьл, во къамаьл деш волаш вола саг а, кхоачаш иман дилла вац хьона. Цун иман диллар кхоачаш хинна дӀаэтта дац хьона, аьнна маӀан да-кх цун, вай Дала лорадолда царех. Иштта пайхамаро яппарарах дийца къамаьл да-кх: «سباب المسلم فسوق». Бусалба сага яппар еш саг хилар, из саг Ӏаьса хилара белгало я из, из саг Ӏоасал гучайоаккхаш хилар да из, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из Ӏоасал яхар Далла мутӀахьа ца хилар, Дала де аьнна долаш дола хӀама из хьадеш ца хилар да. Цхьаькха пайхамара къамаьл да наӀалтах, цо дийца, наӀалт алар мел во да могадеш дийцача метте: «من لعن شيئا ليس له بأهل رجعت اللعنة عليه». Из наӀалт ала тоам боацача, ала аргӀа йоацача метте из аьнна долаш дола наӀалт шийна цу сага юхадерзаш да из, аьннад из наӀалт. Пайхамара къамаьл да сахьихь долаш, عليه الصلاة والسلام, вай Дала лорадолда цунах. Иштта метто дергдолаш долча зенашта юкъера, метто дергдолаш долча къиношта юкъера къа да-кх сага харцо тӀакхоллар, доацар сагах алар. Цунах фу аьннад пайхамаро? Пайхамара къамаьл да, عليه الصلاة والسلام: «من قال في مؤمن ما ليس فيه». Цу бусалба иман диллача сагагахьа доацаш дола хӀама цунгахьа аьнна волаш вола саг: «أسكنه الله ردغة الخبال». Дала жожагӀата цӀера, цу жожагӀата цӀерах Ӏазап е боахкаш болча наха Ӏоухаш йола сел, нод, из цу хӀаманца царна Дала жожагӀата чухьа Ӏазап лургда цу наха, наха доацар дувцаш хинна волаш волча цу сага. «حتى يخرج مما قال», ше аьнначунах из араваллалца, аьнна, пайхамара къамаьл да. ТӀаккха ше нагахьа санна наха доацар аьнна дале, из саг къинтӀера ваккха веза цо. Саг къинтӀера ваккха веза, Даьлагара гечдар деха деза, тоба де деза цо. ТӀаккха цу метто дергдолаш долча къиношта юкъера къа да-кх гӀийбат дар. ГӀийбат яхар фу яхар да аьлча, пайхамарга хаьтта хиннад-кх, عليه الصلاة والسلام, иштта: «Я РасулаллахӀ, фуд из гӀийбат яхар?» «ذكرك أخاك بما يكره». Хьай бусалба воша, цунна дезаргдоацаш долча хӀаманца Ӏа вувцар да хьона из, аьннад пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Хьай бусалба воша, цун букъ тӀехьашка, цунна дӀахезача, цунна дезаргдоацаш долча хӀаманца из Ӏа вувцар да из. ТӀаккха вай хийла саг кхет-кх дий хьона, цо из гӀийбат даьчох, ай, дар да-кх аз яхар, аьнна. ТӀаккха цу хьадисо дӀахо белгалду, цу пайхамара сахьабичо дӀатӀахаьттад пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, رضي الله عنه: «Цу са вешийгахьа дар аз аьнна дале а, гӀийбат да из», аьнна, аьлча, пайхамаро аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «بأن كان فيه ما تقول فقد اغتبته». Нагахьа санна цунгахьа дар Ӏа аьнна дале, гӀийбат даьлга ва хьо. «وإن لم يكن فيه», нагахьа санна Ӏа аьннар цунгахьа доацаш из дале, «فقد بهته», тӀаккха-м цунна харцо тӀакхеллалга ва хьо, аьнна, аьлар йоах пайхамаро. Из дар доллашехьа, цу хьай бусалба вешийна букъ тӀехьашка из Ӏа дувцар, из да из гӀийбат дар. ТӀаккха Дала Къуръан чухьа а из гӀийбат мел ирча къа да белгалдеш Къуръан аят да-кх: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Цхьаболчар вокхарех гӀийбат ма делаш, йоах Дала Къуръан тӀа. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا». Веннача хьай веший дулх даар дезаргдарий шоана, «فكرهتموه», из ца дезаш хилалаш, ма дезалаш из хӀама. «واتقوا الله», Даьлах кхера, «إن الله تواب رحيم», АллахӀ тоба къоабалдеш а, къахетаме вар ва-кх, аьнна, Дала Къуръан тӀа йоах вайга. Из гӀийбат дар хьай веннача веший Ӏа дулх даарах тара да аьнна, иштта цун таро яьй Дала, иззал ирча белхаех, иззал доккхагӀа долча къиноех къа да саго гӀийбат дар. Метто деча къиношта юкъера къа да-кх мотт дӀа-хьа кхахьар, мотт бетташ хилар. Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: «لا يدخل الجنة نمام». Метташ детташ вола саг ялсмале дӀачухургвац, аьннад пайхамаро. Вай Дала лорадолда царех. ТӀаккха пайхамара цхьаькха къамаьл, عليه الصلاة والسلام, уж метташ дӀа-хьа кхухьаш болча наха цо аьнна долаш дола цхьаькха къамаьл да-кх: «ألا أخبركم», белгалбе аз шоана, «بشراركم», шоана юкъера эггара могӀара малув белгалве аз шоана, аьлча пайхамаро: «المشاؤون بالنميمة», метташ дӀа-хьа кхухьаш вола саг ва шоана, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха иззал доккха зе хьадоал меттах, иззал доккхий зенаш доал цунах. ТӀаккха укхаза метте кхы сайгара белгалде ловр сона, цу метто деш долаш дола зе санна хургда тахан замана интернета чу, соцсеташ чу метте вай язъеш йола комментарий, цига чу гӀолла вай дӀа-хьа ухийташ долаш дола къамаьлаш, WhatsApp из яле, голосовой яле, вешта яздаь дий хьона, СМС из яле а, цига чу метте вай дӀа-хьа мел деш дола йоазонца вай мел даь долаш дола къамаьл а, вай багара дӀаарадаьнна долаш дола къамаьл а нийса да, чӀоагӀагӀа деце. ЧӀоагӀагӀа деце, аз хӀана йоах, багах дӀааьнна къамаьл-м наха дицдала а тарлу, бакъда йоазонца Ӏа дӀааьнна цхьан метте Ӏа Ӏочуоттадаь долаш дола къамаьл, из цу тӀера дӀадаллалца наха бӀаргагуш, массадолча наха хоалуш, латташ хургда. Цудухьа бусалба наха хьакъ да, бусалба наьха декхар да ший дӀаоалаш дола дош лорадар а, ший Ӏояздеш дола хӀама лорадар а. ТӀаккха цу интернетагахь, цу соцсетагахь вайна пайда хьабаларал дукхагӀа зе а доал царех. ХӀана аьлча, во хӀамаш дӀа-хьа доаржаду, ирча белхаш дӀа-хьа доаржаду, бакъ доацаш дола хӀама, хьарам долаш дола картинка хилда из, видео хилда из, уж хӀамаш дӀа-хьа тувс. Из дӀа-хьа тувсар а доккхагӀа долча къинойх къа да. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа аьннад-кх, أستعيذ بالله: «إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا». Иман диллача наьха во долаш дола, бӀеха долаш долча хӀамаех, иман диллача наьха во хӀама дӀа-хьа доаржадар дезаш хинна болаш бола нах, цу наха «لهم عذاب أليم», цу наха Дала лозавеш дола Ӏазап лургда царна «في الدنيا والآخرة», укх дунен чухь, кхоана доагӀа долча къематдийнахь. «والله يعلم وأنتم لا تعلمون». АллахӀ ховш ва, шоана хац-кх, къайлагӀа дола хӀама ховш ва-кх АллахӀ, шоана хац-кх, йоах Дала Къуръан тӀа. ТӀаккха из наьха ирча хӀамаш дӀа-хьа доаржадар вай дезаш дале, вай Дала лорадолда укх дунен чу вай дийна долаш, къематдийнахь хӀаьта а Ӏазап дар кхерам ба. Цу Ӏазап дарах кӀалдахарах кхерам ба вай. Цудухьа наьха сакхаташ доаржаде бокъо яц, наьха къайлагӀа дола хӀама доаржаде бокъо яц, хьарам дола хӀамаш доаржаде бокъо яц. Цу хӀаманах лорадала деза вай. Цу хӀаманах вай мотт лорабеш санна, вай ӀотӀатеӀадеш дола пӀелгаш лораде деза вай. ХӀана аьлча наьха къайленаш, сакхаташ гучадахар а, из доккхагӀа долча къиношта юкъера къа да-кх из. Пайхамара къамаьл да-кх, عليه الصلاة والسلام: «لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة». Лаьз кхывола лай, Даьла лай хьулвергма вац цо, кхоана доагӀа долча къематдийнахь из хьулваь волаш вола лай, цун сакхаташ, цун къайленаш Дала дӀахьулъеш мара, аьннад. Цудухьа укх дунен чухь вӀаший дахача хана, вӀаший сакхаташ хьулдеш, вӀаший лерхӀам беш, хоза дош мара ца оалаш, дикадар мара багара ара ца доалийташ, иштта хила тоам ба бусалба наха. Пайхамар чакхвоаллаш тӀехьара Пайхамара къамаьл хьоахадаьдар-кх аз, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: «إنك لن تزال سالما ما سكت». Хьо маьрша хилара хьо дӀаваргма вац хьона, хьо хьай баге доал деш хьо мел волча хана, маьрша хиларах дӀаваргма вац хьо. Из фу яхилга да? Маьрша ва хьо, цу хьай баге Ӏа доал мел деча хана яхилга да-кх из. «فإذا تكلمت», нагахьа санна Ӏа цхьа хӀама аьннадале, Ӏа цхьа дош аьннадале, «كتب لك أو عليك». Хьона тӀехьа маьл хургболча оагӀорахьа яздергда хьона из Дала, е къа хургдолча оагӀорахьа яздергда хьона. Хьа багара дӀааьнна долаш дола дош хьона е маьл хулаш, е къа хулача наькъа тӀехьа дӀаяздергдолаш да. Цудухьа хӀара вай багара дӀаара мел дола дош лораде деза вай, цу хӀамана фийла хила деза вай. Ӏарбий цхьа кица да-кх: «إذ الكلام من فضة فالسكوت من ذهب». Нагахь Ӏа дӀааьнна долаш дола дош дото дале, Ӏа чудитар дӀа ца оалаш хьо Ӏийнар, хьо юхасацар дошо да хьона, йоах. Веза хинна волча Дала вай мотт лорабе а, вай дӀа-хьа кхухьийташ дола каьхат, дӀа-хьа яздеш долаш дола СМС, дӀа-хьа кхухьийташ дола пӀелгаш лораде а, вай дегӀа маьженаш лорае а, цу хьарамчунах, АллахӀ раьза хургвоацача хӀаманах уж лорае, Веза хинна волча Дала иман а товфикъ а лолда вайна массарашта. ЛадувгӀарах шоана Даьла раьза хилва. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.